оланныд. Добрый вечер. Ме Пӧддельнӧй сиктысь, Кӧрткерӧс районысь. Я из села Карельское Кировского района Республики Коми. В Петербурге я уже живу 18 лет, приехала учиться, вышла замуж и осталась здесь. Но я никогда не забываю свою родину. Я обожаю свой язык, я люблю свою деревню, свой род. Каждый год езжу со своими детьми в моё любимое родное село, рассказываю моим детям об истории Коми Республики и вообще о традициях. Да, к сожалению, они не знают коми языка, но интересуются, постоянно спрашивают, как вот это слово по-коми, как вот это. Иногда я сама такая что-нибудь отвечу на коми языке. Мама, что? Я говорю, ну вот это, вот это означает. И благодарю Галину, Валентину, что пригласили меня сегодня здесь исполнить песни на коми языке, потому что, ну, по обстоятельствам таким и по работе я сейчас очень редко выступаю, скажем так, да, и для меня это прям такая отдушина, что я именно здесь, в представительстве Республики Коми, могу исполнить свои любимые песни на коми языке, на родном языке. И благодаря им я эти песни не забываю, и коми язык не забываю, да, мы созваниваемся, говорим на коми языке, по WhatsApp общаемся на коми языке. И поэтому вот сейчас исполню. Мне сказали, сколько хочешь, столько и пой. Я спою три песни. 15. Ну, давайте это отдельный сольный концерт устроим когда-нибудь. Вот это моя мечта, кстати, уже давняя. Спою первую песню «Чужан му». Музыка моя, слова Нины Обрезковой, вы знаете все её, да? А вторая песня — это традиционная песня на коми языке «Круг шӧрын», но в обработке ансамбля «Дикоград». Свадебная песня «Круг шӧрын». И третья песня — это «Василиса», про бабушку Василису, моей любимой учительницы в колледже культуры по аккордеону Любовь Лазаревны. Поэтому без микрофона, без, да, что включён. Если не будет слышно, возьму дальше. Только музыку чуть погромче. А, сейчас, может быть, громко. Забыл меня. Чужан мулӧн пуджӧм сӧстӧм синваӧн, юяс-тыяс сӧстӧм эзысь ён. Сьӧлӧмӧн кӧ тэныд сійӧ инмас, некор сійӧс сэсся он нин коль. Чужан мулӧн кутшӧм крепыд виччысь, вежанья вӧр-ваыслӧн виччысь, сьӧлӧмӧдзыд сылӧн мичысь сідзӧ, чужан муыс виччысьӧ енбиӧй виччысь. Чужан мулӧн кутшӧм крепыд виччысь, вежанья вӧр-ваыслӧн виччысь, сьӧлӧмӧдзыд сылӧн мичысь сідзӧ, чужан муыс виччысьӧ енбиӧй виччысь. Чужан мулӧн кутшӧм джуджыд енэж, кодзувъяслӧн пырӧс сӧстӧм джун. Кодзувъяслысь кора, кора Енлысь, медшӧр татысь некытчӧ ог мун. Чужан мулӧн кутшӧм крепыд виччысь, вежанья вӧр-ваыслӧн виччысь, сьӧлӧмӧдзыд сылӧн мичысь сідзӧ, чужан муыс виччысьӧ енбиӧй виччысь. Чужан мулӧн кутшӧм кряк Вторая песня — это свадебная песня «Круг ширин». Вокруг, чуть-чуть перевод сделаю для русскоязычных. Внутри круга ходит девушка и просит сначала маму, папу, а потом своего милого друга выкупить её. И рассказывает о том, чтобы он выкупил её за кафтан, за головной убор и за самые красивые сапоги. Это традиционная песня, которая была собрана фольклорной экспедицией в Коми Республике очень давно. Сейчас, к сожалению, экспедиций нет, только если Усть-Цильму, да, допустим, там только собирают фольклор. Ну, я столкнулась с такой проблемой, что в Коми начинает исчезать именно коми-песня, традиционная песня. Поэтому вот таким образом сейчас вы услышите, с ансамблем «Дивоград» мы делаем аранжировки фольклорных песен и сохраняем традиционный не только коми фольклор. такое место, где придётся петь всем.